Uroe nyoe 26 Maret 2018 na lôn kalon demonstrasi di Belanda. Peue tujuan aksi bunoe nyan di Belanda? Nyoe tanggai 26 Maret nyan lagée tateupeue na kheueh uroe musibah seubeutôi jih keu bansa geutanyoe, bansa Aceh. Ya. Bak masa nyan 26 Maret 1873, nyan Belanda dipeunyata prang, ya, ateueh keurajeuen Aceh, nyang meuakibat rot uroe nyoe, lagée tateupeue ka gadôh kedaulatan negara Aceh. Ya, dan geutanyoe hana neuduek lé nyang santeuk bahô ngon bansa-bansa nyang na ateueh rhueng donya. Dan untuk tapeugisa keulayi nyan cukup brat nyang musti tapeubuet jinoe. Ya. Jadi nyoe saboh pelajaran sejarah keu geutanyoe dari masa u likot dan jeuet tahadapi di masa ukeue. Ya. Jadi tapeuingat uroe nyoe na kheueh saboh, taulang keulayi saboh musibah nyang rayeuk keu bansa Aceh geutanyoe. Ya. Ya. Apa hubungan nyang demonstrasi bunoe dengan keadaan jinoe atau demo bunoe dengan keadaan Aceh isu semasa jinoe? Ya. Lagée tapeutrang bunoe phon bahwa geutanyoe gadôh daulat negara Aceh. Ya, ngon gadôh nyan geutanyoe hana jeuet tacok saboh peuntoh-peuntoh peunteng sebagai saboh bansa. Ya, jadi nyoe saboh momen keu geutanyoe untuk peuingat keulayi. Dan karena gadôh nibak daulat nyoe, ka rhot keureubeuen. Jadi akibat dari prang nyan keureubeuen nyang luar biasa keu bansa geutanyoe. Ya. Nyan musti tapeuingat jinoe kan. Ya, jadi hana tapeutuwoe sejarah geutanyoe nyang ka lagée nyan panyang dan meugah bak saboh masa, tatinggai mantong meunan-meunan mantong. Ya, jadi peureulée saboh takajian lé geutanyoe jinoe bahwa ngon gadôh daulat nyan nyang mengakibatkan cucoe. Sampoe 'an jinoe miseujih geutanyoe gadôh budaya, bahasa bacut-bacut pih ka gadôh. Nah, le putusan-putusan laén nyang seubeutôi jih jeuet ta, putusan nyang jeuet tapeugah keudroe, tapi nyoe ka meugantung bak gob. Nyan, nyan saboh, apa, keuhilangan ataupun gadôh dari kuasa geutanyoe lam tapeuteuntée masa ukeue bansa droe teuh. Nyan. Jadi, keukalahan bansa Aceh nyoe jinoe brat that bak tateuboh keulayi. Nya, le deklarasi 4 Desember miseujih, hai, deklarasi 4 Desember 1976, trok uroe nyoe geutanyoe mantong lam usaha untuk tapeugisa keulayi daulat nyang ka gadôh lheueh dipeuék prang dan gadôh daulat keurajeuen Aceh. Nya, meunan lôn kira penjelasan. Ya, oke. Ya. Bunoe na lôn kalon nyang ramé, aneuk miet, ureueng chik, tuha muda, inong dan sebagainya nyan. Peue ateueh nan peue geurakan nyan? Peue keuh, peue ateueh nan peue organisasi atau kiban? Ya. Jadi lam aksi nyang bunoe teupeugét nyan na kheueh saboh manifestasi dari bansa Aceh seubeutôi jih nyang teungoh geutuntot keumeurdekaan. Jadi ASNLF atau Aceh Sumatra National Liberation Front na kheueh motor lam keureuja buet peujuangan jinoe siat. Nah, meunyoe di luwa takheun dalam urusan diplomasi, tapeunan nyan ngon Aceh Sumatra National Liberation Front, tapi di Aceh leubeh dituri ngon Aceh Merdeka. Jadi nyan hanya istilah nyang tangui lam peujuangan. Jadi peureulée, hana bida antara Aceh Sumatra National Liberation Front ngon Aceh Merdeka nyang na di Aceh. Jadi pergerakan geutanyoe nyan cit meukeue di Aceh. Nyan. Jadi kon nyan ata di sinoe di luwa timoh meunan mantong, tapi asal muasal na kheueh perjuangan dari bansa Aceh nyang na di Aceh. Jadi jinoe nyang tapeubeudôh di sinoe na kheueh hana laén nibak seunambong perjuangan nyang ka tom teudong di masa likot. Nyan, nyan meunan keuteurangan lôn. Ya. Lawét nyoe kayém that lôn deungoe haba, peu kheueh di internet, peu kheueh bak SMS dan sebagainya jih. Peu kheueh ASNLF nyan mantong solid, peu kheueh mantong meusaboh atau peu ka bicah kiban? Nyan kureueng muphom kamoe ya. Ya. Perjuangan Aceh Merdeka jinoe siat mantong tapeubeudoh keulayi. Jadi tapeubeudoh keulayi dari nyang ka reubah saboh masa. Dan insya Allah jinoe ka meusaho keulayi peujuang-peujuang nyang memang ka geuteupeue bahwa peujuangan nyoe mantong na. Dan untuk tujuan nyang saboh, ka teuntèe geutanyoe meusti solid. Ya, peureulèe na saboh kesatuan dan persatuan lam perjuangan. Hana mungkin tajak meuklèh-meuklèh keudroe-keudroe. Ya. Masalah strategi pakiban sang laén nyan peukara biasa meunyoe na perbedaan. Tapi tujuan geutanyoe bandum teutap saboh. Aceh untuk merdeka. Ya. Dan strategi nyang tangui dumpeue jeuet. Ya, nyan karena keadaan dunia atau politikan dunia jinoe siat nyan ka meubeda, hana saban lagèe ngon awai. Jadi peureulèe na sinergi, peureulèe na strategi-strategi baru untuk tacok tujuan nyang memang heuet geutanyoe saban bansa Aceh. Lagèe saban-saban tateupeue nyan perjuangan Aceh Merdeka cukup puih that nyan. Jadi sampoe jinoe ka meuploh thon, peu kheueh mantong na relevansi, peu kheueh mantong jeuet tapeuwujud kemerdekaan Aceh tuntutan nyan? Ya. Lôn kira nyan meugantung bak bansa Aceh keudroe. Ya, tujuan ka jelas. Tinggai bak bansa Aceh jinoe, peu kheueh tujuan nyan akan geuwujudkan, geutem keureuja, geutem ikhtiar, geutem usaha sampoe troh bak tujuan nyan. Jadi hana istilah lam geutanyoe untuk tameunyeurah. Hana istilah untuk tapiôh peujuangan. Tapi hana ijak tajam, éh bacut, beukeumah tapeutheun peujuangan nyan. Ya, sampoe tanyoe troh bak tujuan Aceh Merdeka. Ya, di sinoe meusti strategi nyang tangui. Mandum aspek lam kehidupan nyan meusti merdeka. Jadi kon makna geutanyoe meusti tamuprang ngon beudé mantong. Le cara-cara laén nyang jeuet tapeugöt. Ya, aksi-aksi nyang damai lagèe uroe nyoe meusti jih nyan saboh wujud peunyata bak donya bahwa keinginan bansa Aceh nyan mantong na. Nyan hanya salah saboh aksi nyang jeuet tapeugöt. Na aksi-aksi laén nyang leubeh nyata lagèe rakan-rakan tanyoe nyan ka tiep thon meusti jih peugöt kampanye di luwa nanggroe. Ada di dalam nanggroe pih jinoe, insya Allah geutanyoe na saboh kemajuan. Mungkin hana jeuet tapeudeuh jinoe siat. Nyan tergantung dari keadaan. Tapi heuet bansa Aceh jinoe nyan teutap lam saboh tujuan Aceh Merdeka. Ya. Jinoe ramé that timoh lé organisasi, timoh nyoe, timoh jih dan le that peugah droe ureueng peujuang Aceh Merdeka. Jadi, rakyat ka le that ka mumang jinoe. Jadi, nyang toh seubeuna jih, nyang toh saboh nyang beutôi ya? Masalah kebenaran dari perjuangan nyoe, nyan rakyat geutanyoe meusti carông. Ya, jadi meusti muphom geupilah-pilah masalah. Masalah organisasi nyang na di sinoe nyang untuk perjuangan Aceh Merdeka dumpeue jeuet. Lagèe tapeugah meunoe pun, strategi dumpeue jeuet tangui. Nyang penting tujuan saboh. Jeuet tabangun saboh komunikasi nyang gèt di antara geutanyoe. Sehingga geutanyoe hana peureulèe tapeusalah si pulan atau peusalah si pulen. Nyang penting peubuet menurut kemampuan. Peubuet lagèe tujuan nyang teumaksud. Nyan, hana peureulèe tapeusalah si pulan. Toh keubeunaran nyan pulang bak rakyat keudroe. Rakyat keudroe meusti tapeucarông, meusti geuteu'oh timang saboh-saboh nari, saboh-saboh haba, keu beutôi atau han. Ya, jadi meunyoe geuteu'oh timang, meunyoe rakyat geutanyoe carông, ceudah lam timang nyan, insya Allah geutanyoe akan troh bak tujuan. Terima kasih. Ya. Ya.